station de Riverton. Finalement, j'ai quand même atteint assez tôt. À 3 heures. Par un poème, puis vous suggérez une trentaine de minutes, le temps de dispatcher des thèmes de réflexion autour de la violence, après être revenu sur ce qui a été dit hier, les qualités de ce qui a été dit hier, les limites de ce qui a été dit hier, et les possibilités d'élargissement de ce qui a été dit hier autour de ce thème. Pour bien démarrer cette journée, je vais vous emmener en Amazone. Pour ceux qui étaient allés avec moi au Pérou, vous étiez allés à Puerto Maldonado sur un parc Amazone. Et le poème que je vais vous lire, après un voyage qui a été fait dans cette région, je vais vous parler de Palmera Real. C'est une tribu amazonienne, indienne, qui est à 3 heures de pirogue de Puerto Maldonado, là où vous étiez. C'est une tribu remarquable parce qu'elle a intégré un peu le développement moderne et elle garde ses traditions au milieu de la forêt. Et ici, il y a à la fois l'idée de la destruction de la forêt amazonienne, la déforestation, mais aussi un signe d'espoir. Toutes les réserves indiennes, on le sait, seront les zones les mieux préservées. Ce sont des parcelles de forêt amazonienne qui vont survivre à l'avenir. Embarcadère. Ô ta munificence nature, ton fleuve immuable, ta forêt indénouable, brumes en coulisses, soleil d'eau évaporé, violence qui donne et qui reprend au cœur du feu anéanti. Fleuve qui reflue à la tribu, à Palmera Real, bouche de l'enfer. Fleuve des temps immémoriaux, âge révolu, où triomphe l'eau, les limons et la feuille de l'homme. Ni soupir, ni cri vain, pas même un geste malveillant. Fleuve serpent d'eau, Amarumayo, Madre de Dios, usurpé, Pachamama, déesse terre, déesse du ciel, des vagues et de la boue. Effaçant l'embarcadère, l'Amérindien épouse l'illusion, se rallie au rêve ou sombre séjour. Chaman, anaconda supersonique, sur le fleuve il court, du haut des cimes andines, il s'évanouit au crépuscule océanique, il renaîtra dégorgeant l'aurore. Si tu existes, Dieu intelligent, tout-puissant, pourquoi n'avoir pas congelé la création sur l'Amazone avant que n'arrive l'homme? J'ai oublié de vous expliquer l'anaconda, le chaman anaconda supersonique. C'est une légende. C'est un chaman qui prend la forme de l'anaconda, qui descend du haut des cimes et qui s'arrête à l'estuaire de l'Amazone. Et il dégorge le sol à l'aurore. Il a avalé le soleil durant son parcours. Bon, je vais encore un deuxième poème, pas très long, et en hommage aux femmes. Je crois que jamais assez. Femme. Le désir du poète te ressuscite des ombres à te dire adieu, Irma, fille des révolutions, du lointain nouveau monde. Pleure lentement mon cœur à te dire adieu, toi la femme que j'aimais tant. À tes côtés, femme fidèle, douceur et bonté abondaient jamais l'angoisse. Le timbre de ta voix, grave dans l'ardeur du baiser, était tendre son de flûte à l'heure généreuse où se trahissait ta vigueur maternelle, ta noblesse discrète, toi la femme que j'aimais tant. Dans le miroir de tes yeux de miel a sombré un destin élu de souffrance, de bénédiction, de tombe. Non, la mort triste et injuste ne te fera pas signe de sitôt, toi la femme que j'aimais tant. Le chant de ta mémoire ensevelie, bientôt sauvé de l'oubli, fera renaître les élégantes paroles, le verbe légendaire, cueilli au hasard des êtres, des rencontres,
toi la femme que j'aimais tant. Aux confins, au vol des esprits, murmurent les oreilles vigilantes des vers inspirés par le baiser du poète Neruda. Penché sur ton berceau, toi la femme que j'aimais tant. Exilé par le nom susurré dans ta voix, je me souviendrai de toi, glissant sur des ailes entre les archanges dans les hauteurs, toi la femme que j'ai tant aimée pour cette nuit unique.